Влаҫ органӗсемпе тачӑ ӗҫлеме 2 ҫул каялла Ӗҫлӗ Чӑваш Ен бизнес-клуб йӗркеленӗ. Бизнесри ыйтусене сӳтсе явма пӗрлешӗве кӗрекенсем уйӑхне 2 хут тӗл пулаҫҫӗ. Ку хутӗнче ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗклесси, ял хуҫалӑхне аталантарасси, пӗчӗк бизнеса пулӑшасси пирки калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев бизнес-клуб ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Чӑваш Енри паллӑ предпринимательсем хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ. Республика экономикине аталантарас енӗпе малашне те тӑрӑшса ӗҫлес кӑмӑлне пӗлтерчӗҫ.